por inflar! Ya colgamos las guirnaldas y envolvimos los obsequios. No tenía idea de que inflar globos sería tan inspirador. Oh, seguro que la abuela Peters va a llevarse una gran sorpresa mañana cuando venga. Pues esa es la idea de una fiesta sorpresa, ¿no? No sé ustedes, chicos, pero todos estos preparativos me dejaron agotado. Me voy a la cama. Yo también. Somos 3. Me voy a desmayar en cuanto mi cabeza toque la almohada. Ay, no. Cielos, hay un ligero contratiempo en el viaje al país de los sueños. Bueno, pero estoy seguro de que con mucha inteligencia y una pizca de ingenio a la antigua... Esta gatita puede ignorar cualquier ruido molesto que le impida dormir. No escucho ningún ronquido, no escucho ningún ronquido. ¿Puedes callarte y dejar de decir no escucho ningún ronquido y dejarme dormir? Cosa que no puedo hacer por culpa de ese irritante, ¡insoportable! ¡Y exasperante! ¡ronquido! Psst. Abuela Peters. Muy bien, si queremos dormir al menos un poco y estar frescos para la fiesta sorpresa de mañana, tenemos que parar ese ronquido como sea. Y por suerte, yo tengo un plan brillante que lo puede lograr. ¡Genial! ¡Hagámoslo! Pongan atención. Primero traemos una escalera y la apoyamos contra la ventana abierta del segundo piso. Luego, Gami subirá y con una pluma de dodo atada al extremo de un palo, le hará unas ligeras cosquillitas en los pies a la querida abuela Peters. Que ronca como un tronco. Haciendo que se despierte suavemente y con una sonrisa. Y listo. Problema resuelto. Más sencillo, imposible. O sea, en serio, chicos. Con un plan tan brillante, ¿qué cosa podría salir mal? ¡Genial! ¡Hagámoslo! Ese ruido que es una explosión es un monstruo del motor de un camión. Tal vez un enjambre de abejas es, o quizás un leñador cortando árboles. Viene de aquí o viene de allá, será un león, nos atacará. Como un trueno sonó, todo retumbó, o es la turbina de un avión. ¡Qué ruido, qué caos! La vecina está roncando, tan fuerte ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. ¡Qué ruido, qué caos! La vecina está roncando, tan fuerte ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. Debo decirte que el plan sonaba mejor cuando lo contaste. Ahora que lo mencionas. Es verdad. Oh. ¡Alto! ¿Oyen eso? ¿Qué cosa? No oigo nada. ¡Exacto! ¿No les parece increíble? Odio decirlo, pero eso no tiene mucho sentido, Kala. ¡Piensen! No se oye nada de nada. ¡Es verdad! ¡Ya no hay más ronquidos! A ver, la escalera se rompió, pero tiene que haber otra manera de subir hasta la ventana de la abuela Peters. Lo que hace falta es una idea brillante. Bueno, por suerte, se me acaba de ocurrir una. Quiero dejar constancia de que esto desafía todas las leyes conocidas de la física. Eso significa que aún queda algunas por conocer.
valor para interrumpir hasta el sueño más profundo. ¡Oh, cielos! ¿Qué hacemos aquí arriba? Me da miedo las alturas. Justo a mí me tocó el único pájaro del mundo que le teme a las alturas. ¡Bájame ya! Haz tu trabajo de cucú y despierta a la abuela Peterson, no lo haré. ¡Cucú! ¡Listo! ¿Contento? Esto es malo. Y algo me dice que se pondrá peor. Eso decididamente desafía otra ley conocida de la física. ¡Sí! ¡Es genial!, ¿no? ¡Woohoo! ¡Gami! ¿Estás bien? Sí, Gami, ¿estás bien? Bueno, al margen de sentirme un poco desinflado, estoy súper. Sobre todo ahora que por fin te veo despierta, abuela Peters. ¡Vamos! Ya que casi amanece, Kala, Harry y yo queremos mostrarte algo. Oh, estoy con resfrío. Espero no haber roncado. ¿Qué? ¿Roncar? ¿Tú? No, para nada. Muy bien. Ya puedes abrir los ojos, abuela Peters. ¡Sorpresa! Oh, chicos, muchas gracias. No tienen idea de cuánto significa esto. ¿Eh? Espero que no ronquen. Buena sesión, Kala. Y recuerda, fue gracias a todo este entrenamiento que has podido ganar ese fabuloso trofeo de Kung Fu. ¡No puede ser! ¡Mi trofeo de Kung Fu! ¡La cosa más valiosa en mi vida! ¡Desapareció! ¡Esto es todo un misterio! ¡Tengo que averiguar qué fue lo que pasó con mi trofeo! ¡Saludos! Yo, el gran detective Gami, acepto el caso. ¿Aceptas el caso? Bueno, supongo que un par de ojos extra no me vendrían mal para buscar el trofeo. Está bien, trato hecho. Comienza la investigación. Paso 1. Hacer una lista de sospechosos. ¡Ajá! Eso sí es sospechoso. Posar para la foto de cabeza mientras los demás están parados normalmente. Todo me indica que ella es la culpable. ¿Estás seguro? Claro que estoy seguro. Aunque debo admitir que agregué unos detalles sospechosos a la foto. Es cierto. Siempre he notado cosas un tanto extrañas en la abuela Peters. Yo me encargo, Kala. Este caso está resuelto. Pero antes debo desayunar, ver mi programa favorito y reunirme con el experto en disfraces, artefactos y utilería. Quise decir que voy a saltarme el desayuno, no veré mi programa favorito y pasaré directamente al paso 2. Reunirme con el experto en disfraces, artefactos y utilería. ¡Tarán! Muy bien, detective Gami. He preparado todo el equipo especial que necesitarás. Empezando por esta mochila cohete, que aunque parece una mochila común y corriente, es capaz de hacerte volar. Pero pase lo que pase, no presiones ese botón. ¿Dices este botón? Sí, ese botón. ¡Hey! ¡Un poco de silencio, por favor! Paso 3. Usar un disfraz camuflado para acercarme a la sospechosa e investigar. Tengo que admitirlo. Como disfraz de sigilo, ese es muy bueno. Ahora solo debo entrar a su laboratorio. Un poco de esto, un poco de aquello y, ¿por qué no, una pizca de esto también? Quedará perfecto. ¡Vaya! Seguro que a todos en la convención de científicos locos les encantará mi nueva receta de chocolate caliente. Me pregunto si también debería agregar algunos de esos pequeños malvaviscos. ¡Sí! ¡Sí, sí, sí!
Como dije, se oye como la culpable. ¡Miren eso! ¿Pero qué les parece? Tal como lo sospechaba. Paso 4. Asegurarse de documentar la evidencia. ¿Cómo funcionará esta cosa? ¡Ey! Es una cámara. ¿Qué tan difícil puede ser? Hola, Gami. Lo único que diré es... ¡Ajá! ¿Por qué? Ajá. ¿Qué significa eso? Oh, supongo que es un trofeo chamuscado que nunca antes había visto. Y que acaba de caerse. ¿Cómo que se...? ¡El trofeo de Kala! Un misterio en nuestra vecindad. Algo se ha perdido. ¿Dónde estará? ¡Qué extraño! No hay explicación. ¿Cómo es que el trofeo desapareció? Sigo las pistas para investigar. Si oyen o ven algo, díganmelo ya. Detective Gami al rescate acudirá, resolviendo el caso y atrapando al criminal. Un misterio en nuestra vecindad. Calma ya, lo voy a investigar. Un misterio en nuestra vecindad. Calma ya, lo voy a investigar. Detective Gami al rescate acudirá, resolviendo el caso y atrapando al criminal. Ahora que estamos todos en un mismo lugar, llegó el momento de desenmascarar al ladrón de trofeos de una vez por todas. ¿Y bien? ¿Quién es el ladrón, detective Gami? Admito que no fue fácil. Al principio creí que era la abuela Peters. Jamás en mi vida había visto ese trofeo hasta el momento en el que destruiste mi laboratorio y lo hiciste caer por la ventana. Después de darme cuenta de que la dulce abuela Peters era inocente, supe que debía ser el señor Kronk. Estuve todo el tiempo en mi apartamento dándome un baño. Y luego supuse que debía ser Harry. Y entonces me di cuenta de que me había quedado sin sospechosos, con una pequeña excepción. Ayer cuando estuve aquí, quise sorprender a Kala con una limpieza general, así que decidí comenzar por los estantes de los trofeos. Para poder hacerlo, saqué su trofeo favorito y lo apoyé sobre la ventana. Y de repente entró una fuerte ráfaga de viento y... El viento debió haber hecho caer el trofeo hasta la ventana del laboratorio de la abuela Peters, lo que comenzó toda esta serie de acontecimientos. Con el entusiasmo de la investigación, olvidé lo que había sucedido. A propósito, antes de venir a esta reunión, yo encontré el trofeo, aunque parece que se abolló un poco durante su aventura. Perdón, Kala. Oye, lo que importa es saber que hice todo lo que tenía que hacer para ganarme el trofeo. E incluso más importante es saber que mis amigos se esforzaron para ayudarme a recuperarlo. ¿Saben? Aunque yo soy el culpable, puedo decir... ¡Caso resuelto! ¡El primero de mi carrera! A mí me parece un muy buen motivo para... ¡celebrar!